tai tele lava isi o tātou tunu mo le taria ina o le tautua le tātou SAMOATV talasi ma le tātou Samoa le tala ave ia so tai tasi manuia tele o FuiavailiiliFaauFeaGago ai maiso lau tapo inga Samoa. Fatalo fatu sa molo mai mo mai le netula le fiafi malo lon sai elo mai se fa poponga masani falene lo tala tau ilam tanga o le ne vai aso. Mai le ata satelite o se vaenga o mawalalo o lo o mai o sa vilum tau polu anga ele vai tu elau ilunga le tunu. Sa fa mawina mai nisi o vaenga le tunu le vela mawalunga e tolu sfulu o tikeri. Ia pia sa fa mawina ele tolu sfulu tasi tikeri. Mal malu po ana po e lua sfulu fa tikeri. Whawhanua le tau, o awa sa vilum tau polu anga ele vai tu elau o lo afia i pia Samoa, ma le afia ila tunu iau manai timu ini siu taimi. Wingal tau mulpo nei, e ufitia ni siu vanga langi au, mai wha asoli na langi le lei ni siu taimi, se ia vanga nai nai timu po ufa pena i wilam whaititili, e ono iai. Vai ngamala solua, o le ama tele na le lei wingal tau, se ia vanga nai nai timu po i taimi wha aoli. Tala tamal ngā tai whale malpo nei o sa vila mta upolu anga ele waitu e lau ili masfoli mamaila le tula o ngalu e wha ili ono futu. Mo ngā tai whale la solua i vai ngai mātu o sa vila waitu e lau e sfoli mamaila le tula. Ma ngalu e lima le fitu futu. I o ngā sami saute o sa vila waitu e lau ili masfoli mamaila le tula. Ma ngalu e wha ili ono futu. Taimel tai o la pele ele male tai lwa vea wana nei le tau sful tolu minutel tasi. So tu il tolu minute te el fitu atayao, pe ele kwata te el tasi le uli, na tu so tu il tail afol fitu le fiafi. Ola so ele la tayao le tu il was full 5 minute el fitu, fa mo mo tu fos full minute te ele ono le fiafi. Se reporti le na tau sa mo le ne fiafi se si ona fa poponga atayao, mo le ne tula manu te le na fa nga malolonga la tunu u fa se foia. Te fa talo fatu sa mo lo mai mo mai le ne tula le fiafi mal. Good evening, Samoa. Here's an initial update of your weather forecast for the beginning of this week. The loop of this afternoon shows few low-level clouds driven over the islands by the northeasterly flow. Some areas of Samoa today was recorded the highest maximum temperatures of 32 degrees, as for Pia 31 degrees Celsius, with 24 degrees Celsius was the minimum recorded from last night. From our weather map, an east to northeast wind flow continues to prevail over Samoa, so shady clouds and some showers may affect the group at times. Forecast for tonight, partly cloudy periods with fine spells apart from few brief showers and few thunderstorms. And for Tuesday, generally fine weather apart from few brief afternoon showers. Forecast for the marine for tonight, east to northeast winds of 5 to 15 miles per hour, waves of 4 to 6 feet. And for tomorrow, northeast winds of 10 to 15 miles per hour for the northern coast, with waves of 5 to 7 feet. For southern waters, northeast winds of 5 to 15 miles per hour, with waves of 4 to 6 feet. And the tide table, low tide expected at 13 minutes to 1 early morning, high tide at 3 minutes after 7 in the morning, another low tide at 1:15 in the afternoon, and high tide again at 7:30 in the evening. The sun will rise tomorrow at 25 more minutes to 7 in the morning and will set at 12 minutes after 6 in the evening. And that's all we have for you tonight, Samoa. Join us again tomorrow for another edition of your weather bulletin. Until then, good night. Talo Falavan, good evening, Samoa. Here's an initial update of your weather.
Is your smartphone doing your nuttin'? Oh no! Don't be a dick. Get it sorted. Now Techsperts. Yes, we come to your home and make your life better. Click here to find out more. Is your smartphone doing your nuttin'? Oh no! Don't be a dick. Get it sorted. Now Techsperts. Yes, we come to your home and make your life better. Click here to find out more. Is your smartphone doing your nut? There's no Wi-Fi down this end of the house. Why is my computer going so slow? This game's lagging. This smart TV isn't very smart. All these messy cables are doing my head in. Now's Techsperts make stuff work. Local and approachable, they'll sort anything from your cabling needs, your Wi-Fi and computer woes to setting up smart devices. Your home, Now's Geeks, is sorted. Now, not just phone and broadband. Call 0800 GET NOW. Conditions and charges apply. There's no Wi-Fi down this end of the house. Why is my computer going so slow? This game's lagging. This smart TV isn't very smart. All these messy cables are doing my head in. Now's Techsperts make stuff work. Local and approachable, they'll sort anything from your cabling needs, your Wi-Fi and computer woes to setting up smart devices. Your home, Now's Geeks, is sorted. Now, not just phone and broadband. Call 0800 GET NOW. Conditions and charges apply. There's no...
tau mafaina ole maua Samoa a ole nei ua patalalo o fea ele au tula toa ie la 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 ole pele ni esau ia tau se itau tua ile malo Samoa e kia to ale tali ilangi so tato ai pa Italia Britania si auto e upura e fai mai ai Samoa e kia to ale tali ilangi so tato ai pa Italia Britania
manu ai fia eva I se motu tutasi na mua ai le ro'oto moi palalangi tele nisia suyo le manu Samoa na natupunga tuya le pata wa fai maabe koe le lalo langi atoa awa se ai mo o e Samoa so ela Facebook ele messenger ai se sena ku falling all we kumalo e mafanga fanga lo faku ale baka umamako via kele le música fo kama le bawo ko oko ngofo bangu ngumu yo mama o mai ko lisi ile mama lo ko fale le au fale ngamea yo pasal au malo bale o me mawo ya milika yo e mawo ya le baka wa internet ainga yo la updates kangaka oh my city to oh my city to oh my city to I lay batalo to Pia Eric, muito feio, por boleto, Lucy foi ele lá, cara, fai. Alô, Eric. Oi, perfeito, olha, mo wat suta inga mana sunga Eric, mo mai. Eric. Ya, oi, fefe, cara, fai. Se eu ko ka pere me olha, mo suta inga mana sunga Eric, ko kam fai atu a. Joga kam fai aku sunga Eric, ase ka pelang pese de watu temini kam fai. Na okay na pesa na pe ona fa mai pesa na mai le sunga na ya EricNiuVili ya leo mo wan masuta inga pe na pesa na lan city na o fa ingoina na city o moli moni e pe na e tatu nightline ya le o fai atu tatu nightline ne fiafi ya le la e tatu malo fa lo ngia le wai fe o le sunga ya EricNiuVili ia whapena fōi ia maritimata ia Maina vai ia pēr o maritatu I tūlale. Ia lui, pusa whei karu whai. Ia la whia lava lea ua maual mafata inga marisunga ia EricNiuVili e le toi tau whae loa whai ne usulan tautua pese e whapena fōi lan tautua I lungo ala leo le tūlanga le tau whasalau. Ia le whia lava whatala whātu le sunga ia EricNiuVili leo mafuta mai nai pangpango American Samoa. Tala wha Eric. Mai. Arose fōpista lango lo mafuta whatai. Ya, malo lava. Ya, tai lava. Ya, ole awa salola tao sa lava li tafa tanoanga. Ya, vatu tatu fatalo fatu le te oi. Ya, o mai le ainga la ngata foi le ia ina American Samoa pang ole atu lango ele tau ina ya tatu ina American Samoa. Eric. Mr. Makwama ya kau American Samoa ole sandi amato ole foto na irasa. Pauman ko pasuka sungu ya na fo ile wa mo na tata no fo mara sungu tu mo fo ntangi no nei ba ngale ve ya wa fo tatu no tatu tu la ngi silai ko to ro ya maron su fo mamuia me malo tu langa alamu wa fai na suka susunu ai le fai se koko mo tu le mana ya la wa ko pai o le koko Samoa alamu wale po alamu wale ona fai na suka sunu ai le fai koko Samoa. Ana ngadu koko Samoa la fai ko mai dau ia tau la fa suka sunu la via.
Ala, le te me la ngo, o le te foi me koko Samoa Eric. Pe foi le wa tau fale tonu, foi pe kau fale tonu i tatu moa, po tatu chicken. Pe tau poloka i tatu chicken. Ela nga fisi ro to Samoa me ko foi nga sai ko Samoa fo le sina e pula modi ya. Wa o ko to Samoa o fisi ro ko Samoa ki ngasi polis ki ta o mo to mo. Na sa le lava le sa nanga Eric ola ka ola ka siti ya mole silfia tatu nu ya tasi ne oli pese wala uloa le ngata ile la uloa te mini ole fave fo ola na ole vave le alu ana pese ya e pe o istanga te foi tam pese le kasi lua tolu ya e pe ko afai disi pese disi tau sanga ala sunga la Eric iso so ola va siti tau sanga Eric la tata no la wa tau tu pese ya ola stu langa sa ya ile sunga Ole wale to tele foi la tu tele silfia ina lo sunga me tau pese na le paula me le tele silfia e tatu tunu lo sunga yo ina le tatu sa malo famo le sa tatu lo sunga ina le tatu le tio radio policia ai ke ilo ma ko ke ilava yo le tulanga le o sa ole tala foi le ole tangata foi le tele antaleni ina va ko diskaleng ai alu ko fa ila mo to mo wali stalin ola tau sanga le na e fofua ai ola se fai mai mo sa tala ole fasa lau po le pese sa mo e fati no ino tale ni e lua ala sunga va ta ya mista morvasi ole va spesial mo me fenga la masa ya spesial como se mato no i me sotia i safat ya onga kam bela i le u fasila u fasala u ka lo ngara ka pifo ya o le ton mal mato no i na i sotia ya kele una no ka kele foi ka ngol mai ki ama ko pese lua fis forma le fa pese fa ili fa ngoi na le para spend lua fis mal fa ya an fa solo mela ile o mal so valinga sa uya ama talona mato fa to tele fa ili fo yo le tafola ni band mal tia records o mala ile le mato fa ba ile fo mal se Romeo Samoa ile tamal pose langa ia mas wa ia la ia no taleni ia wa lo fo le mo ma fu ia ba fo ia le atina ne fo taleni fo le tu ia pe la yeni so patunga ia mai la mtanga tamal pose la la va lo ngoi mai piki para ma kwale ia se ia sa wa ia se o martini ia o lo fa mo na ia CD ia ile ngol tani fola sanga le ngol e ke macho no mai ni so tia sa fata ya mole pa fongo fo ia ni so alo ni tam fana macho no so tia sa fata ia o lo ala lam papa ya te ro ia o le mafaga la ia le wa fa ni ni pe onda ve foi macho tua ile ni se tau sanga mo vai le mai FM ia ma sa va per me na le chopo policia ile ma lo FM ia lena mo mengira musa ni i moto fifia pero ngalo ni la SPSFM dia malo o matu ngalo mo fa ilo le nairo candidate America Samoa ia pe ona e te mendei ia mo fa sila no sunga mista o fa fonga tatu tino ya te ro malo paftala afa na futa ma futa mali tatu nightline yo tatu elenga tatu kala me mol po elenga tatu foi lo tatu ila tu fala udia mai mo malo fa lo ngia le tatu nightline ita vanga ita lini pe la na ye ne fiafi lo ma fata se me sunga EricNiuVili ita silo li pese le wala lo ma tele man na yo pese lo sunga Eric ola se me fa ili na e te fia la vaita e se me pito sidi ona fa tango foi le tu si sa pese Ole alme fa ili na te whanga ina po le po se me ngaki le leia o alme fa ili na te le leia ta ina ole me fa ili piko sira mo fife kare drum machine ia asa itina to foi tau mo waina I fati so sangile tu fa se fo fa tunga ia o mia ki kai kasi o ko vangal pidanga to su ngai coach ia makam kala pace nala seki lava na mesi ona mo wale ia ngoka nga pa ngoka pa piano na mo wa yale wa mo tu pese vitamin A Eric ia wa pe folele ko wa ko pa ngoka ulia langa le ka su pese pia mo ni ngoka sama-sama ka fo nga disken
Ya na tu la kana la ko ba ai so la ba kai kapi ya ko inga ko pa ya ki tele no fa ya so le pa ka ngo ka uri la le nga ngo ka le o ilo ta Eric pe no la tu le tau sanga lua fe suma lima ya una ta fe lo foi la ele ya pe kai mo foi le ta fe lo ya pe o le sa e le ki ole ale mai FM tau sanga na lua fe la tau sanga sa mata e fa sa la wai ile mai FM ole lua festival ole ton lua suma lua sa ngalu mai FM paluiva ya lua suma fale sa ngalu ile malo FM len ta fer le lua suma lima no wai ala mai foi Samoa ana no foi stasi ko CD ya le sumo moto sanga na sa ta fer lo ai ya beta ya le per mau anga so ka inga mo pe te fai lang tan noi awu ka fiva ya mo ko ka ko lo so ya la tu la ka ya pika pero okay la ko foi la Samoa o te la tu ya pe ta no mai ya pc ya ai pe fa ule sa la vai o te le au mai ya pc pe ona o mana o tau ma ya ai ke no ele tau sanga no ko la ko Samoa po le lua fsimo le ono ya o la ku lo sa ma pc o ka kai yo sa lo fe so le yo pc na no sa mi mika ma to ke la ku Samoa Eric o la ku Samoa sa mi pc fo ye o sa lo fia o le ki o fia o le ki o ka pc ya mo fia vo ele pe fo lo ke mi mika ko la fa fonga pe o tu la na la so lua fsimo le ono ko la ko o sa lo ma pc o ina no te tonu ai lo ya o pe so le o ka ngaka ele mai ka le o pe ki so le ele mai Eric ole fia le o si ti lo mai terminate ole vapsili mista ole volume 6 na le sa va per no fa la lo nei le suma tonu ma sigan nei le sa fa te ma to concept nei ia ile nai no poni mai pe tu so te fonga ngo ia le sa va per na fa fi foi tu sa mo to tas ya tara lo ini lo furu amu ki sa mo volume 6 on tato ni pinono da amu e beta ile yo tu yo le tato sitina i forum sa va ya na musida na o va tu yo lima ya fa pe fo ma sta ile yo tu ia se tato ni pini ai volume 6 na al tani fola sa penensi na tato fa tuma malo va tele va va tai ale tu langa le eu si ti e tele foi isi meu foi lo fa ili que pela tamal pose lala le foi te yai ese mai ai al pose lala mai si foi fa ili na sa e yai i lau si ti e ono ole sidina volume 5 vai tele tata volume 4 e pase tata volume tata wala le ole sidina sa va per no ma tu va se me va na tu con la band ya o va per na tata for fai le sa tine sali mal ko na band e i sali longo se vai mo fona no ya nai ni sida tata ni pine ya de ta yo la wa per na fa no tata volume 6 na per den to sanga dei tava pe mara mo sa ro me Samoa e po Dr. Rom le di production mai por ya sa le ya Samoa tu fa si tanto mi pinna volume 6 tani folastan which is like under le tamal po sila records per shooting or di production ya dala il tato wa cd form na ya pe on na fa form tato juno ya te ro nei va ngala fia fi mista ma fatalo ala ka pesele al pesele le tala to ile le tapo kala me pesele fa mai o te lango naina le la ka le foi ne te mia ka al pesele o fa lo ngatu e kasi te me tai o fa lo ngatu ma ko o fia el pese se fai sa tala el pesele o le alma fu anga la nga tu si le pese lo sunga Eric o pese ba bo ya o finga mo le se dinga ma tama isa ya ngale na mo ra no e o foi ma fo mai da fo tata me fo se kia ya ga o na ke poli le mo por capis ma o ki fa ki ngai ro ko lo so le marca puli kule pe singi ya me ga ga fo ko se ngas kama ga ya na mo na ma fo nga ya mai ya wala ngonga skama kila kan association ko ya makau ya I think ka sila lo for singi yung ko kila sila fa nga ya mera ka mo ngai la ko ngai skama
Mana tele ngol pese o tele ngona ina e mana pe afi fa fonga mai nisi na foi o tu langa na e kau foi na tatu ngona ina uma e kau ngona ne te wa ise ba le ko ise ba no pese ka Eric la tau tal pese la mo fa fonga tatu no pese la pe no fa mai sunga Eric saya tu sina mo sana wo na oi mo ita Na ua dolima ile po ua ile ba faina ngalo na ua aya oe o folinga ile ba faina josina o ile ba faina ngalo ile ba faina ngalo Tinga, alima fai solo muli, alo. Kasina pesalo tono ta city le afe fe le manga yo ne pese fe mai o la sunga Eric o le pese le out lo ya nga le mo nga li a fe na etifati nga ya tina pe fati nga fo isia wo teine pe na fo tamana to ya pe fati nga fo ya tina ya tama o le pese tono ale o lo o kol mana yo le pese lo sunga Eric o se Eric se ka o ala le kasi ti o fe se me fe mo fie ona mawal city le e tangata foi o FuiavailiiliFaauFeaGago City. Mr. Ya, va silo tipiga o ka kirta to o ka city le fa to already pe pikita ya o le wana ka sange ma to le so fuana ta ya. O ta pikita to o ka fuana la fuana to vo ya misi fo yo ai na au te ro la pa pe fo le fai lo to ta to page on Facebook e mo page le tu la pa no fa para pe fa to le ta to city le bon six teni fora sangato no te fone fai forse tai fo ya niso mato ai I altero la copella fu la giornata tu così ya mo non è troppo o lo plan pa I sila ya wa po ya cd ya te ufeta o cd ya mi si poi su fa pe le ta cd ya ro I niso se luola na te la foto nei le fiafi ma te fa te no video per te mo fa alu ma mi fo ka fa o tu nei America Samoa ya mo ni si poi on tan fa na o a fa na fa alu ma tula I lo ala pa na I sila
ia ai o tato sidina la fa fai lo tu la so ta o tato Facebook page ia no fonga bis fono mo telefone per mo sa fa so ta ifo e mo o tato sidina le volume 6 teni fora sanga mo fa la no bista Aftai lava ama tua o New Zealand le metele lava la sunga Eric ia etele tau se fia no fanga o New Zealand au kilani Wellington kala skeke na ia ina yo ainga o Wellington era la pena se ko fa mo ku mai le tato dress on la se te ina la fa tato oka e fa so tai fa fa le dress ya ina so tai apa mo tato oka mana foi natu ya mo silfera tu mista manena o inala e Wellington na la senta mai ka ko city la o nga foi la matu so ta ia pe la fu mai matu city ne ya ina o kilani pe na foi ma kala skeke la sunga Eric o va pe fa de como mai ya se o pasa nga ya lo pe pa la fa sai fa ko fi nga fu lili ya mo tato si pipa li mo tato le jo fai ko fit fonda ya ma jam lang mau fo pa pe fa le ton wala so tainga ya fa le ton mar so ta ya je continua mo ma fo le maderi le si fo mai so mai Amia formalidade a fa ko formalidade mo mai ga ya dalam mo na mana ya fa so ta ya wa fo ya tato ko city ya seki la te so ta elava le kap so ta elava na ni pa umata po kalami ya la fu mai siti ni au kilani a misa au kilani la ngale to telo la to ile fi ma na o tatu siti la so Eric la ka o lista to pese le o mal pese la o lista to pese le to va to le fa u o siti ma ko fa u siti se pese no mo bingo el pese na number 1 lava ya oi ma el pese fo ina tusi mai lava I tono lo fatu ia malo nganga to malo pese fo ngalo favorite song lava ngai kon city ola se tulanga le tu sia ile pese e pe ona fe mai ole moli mau fa maoni le te vai te I le ngol pese ole moni e moli mau va te ia fe pe di mol fa city ya o sa fo ku puila ya wa mo wojia e nga o le ba ka sa va solo ni ia e se amo po inga na dia pe ta ia wa mo ye moto fifia ya le amo yo dera sa mi tu va po mo le masina au kusol to sa ne ya nga mo ka wo ki pong mo le ma wa le mo ye ka ko me ki mai kuwa o ko me ki po mo fa e tu na fa wa le tu si el ta va to la o le mo ye mo e va pesi se un fa so ko le o le ka sa ni ga tu yo Mane tel pesela masalo ele fa pe o pesele ele na o la sunga ia pena fo ia le o pele ia o na o tau ia se man mea ia sana mai Eric o nga fo le fai no la foto a fo le lima te maita nga fo ia le nga di fo le la tau ma vai ia na musu ko ma no fa finge eu le mongia na mo le mbau le tio ma upa e ka uma na sa o le la va sunga EricNiuVili nga SLV le tele pese a mai se la ta to le sa ungia tu le ele mele o le fa po ponga sa kala meta po ponga le sa kala meta a temile la ka pese Eric o le la ma ta to pese le ya on fo mai fo le ta we not to start to silly pese fo o ko ka le pese so o ko smart
pese so le fefele mana yo ne pese sawa o le pese matua o ngā lava e o ngai ngari I le fata a mata e vai ponga ngari I la fai poipo le la fai la tautonga fai la kala fo le tautoa I pena fo mo ngari I kau ma lepe fo le ko I kau ko fa lua fa to le la sunga Eric for me isen ma mau mena isa vali mai ai ma mau le ala mai Samoa Maina I sa fata I sa wai pasi nai Samoa ia pasi a koa polu a sa saua ma mau le ala na fata ma wal mena ia mo ma fo pena fatuli a family nga uma I ta nga to fo mo wala ngai tu se fo fatunga ia a misi fo ia nga fo wa ta fo na tanga tu wai ia le maftanga li sa manga le pola fo ta fa fo ta la maftanga ma se la fo ia ia misi fo nga mo nga li fo ia lo I fo ia ngala no ia malisten fo I besia ia matula fo ia po mo fo fi ma ko nga a ngai ta tunga na nga mo le po tata uma misa ila to fo ie o fi fa no fo I nga musika pa pena pe o le si ba nga ta wo ta ke uma ta fa lo no le nga ta le tupulanga ta vo ia mese fo ia o na uma to I si ta to fa tunga na ia e ta fe mo le ya mo fa fonga fo ia au mat tua malo after lava Eric ata tele yo la lista pese dia ale la ula ku fesidi ia ta ole fatino ina fo ole po ina pese ole fo ka fa rongo aku fe le me wo ile sunga Dr. Rome le mana ia fo fa sa tala ile ngalwenga fo fita na sa lu fenga ia le sunga Dr. Rome ile po ina ia mal tu fa tsio nei city ia me uma me fa ile fa rongo tia makua se lau pase de lo fa se fa sa tala ile ngalwenga le sa fa tino ina pe fia foi vai aso sa fatino longa venga lea ma le sunga lea Dr. Roma Eric Patai o la wa ta penanga mista e fasi umbe ta penanga na le sava peona ta pena ma tu sanga le tele e tam foi tu se foi di sa fatunga ya to ya fatunga sfumul fa ya opna sawa ina ia ta na mai alon tu ya mai ta to pesena ya opna foto a malang madola ile Dr. Roma dei ya mutum foi tu fa de se le todo vai yaso le sa pero ma fute ma Dr. Roma I moto vivanga ya e tam foi poina mutum fa de sia ya le o me fa idia ma tam foi le mix ya o te malanga le Dr. Roma I polo ya ona to ka buena ia le fa de ma si mo tatu mixing ma banga mo tatu fa tu ya ona fa to la fo modola ia le tatu tato master CD lo umuna finalize ya la tato vatunga nai e per fa fongi tato tuno nei bang la fiasti ma lo fa tai lava lo fa lo ko la CD la e le CD fo le fa copper fainga poi CD fo le pe fa calpelo o CD ma le sia mal to tele tato alo special tato sunu lo ma terminate fai fa le la ko CD ina ya lo mia ma se la la sunga e le sa CD po sa pese o te fa lo tu ai ele ma ngia mo vai ngol pese ki kauanga e fai le part fai le mea ne ma nei le pese fa fonga tatu ola sa tala anga ile CD le ola se te leo se ngal wenga sa e fai ai malu yelo malo si fatino ino CD le ne ma nei fa fonga tatu tunu ole vanga mo mua taun tele ina la wenga fai ole ma fo only upu fo ia ia to sina fo ia mo tangata na nana malia la ngata upu ngana fo ngai me e tu fa sia ia fo upu mertali a mesi fo tem fo se pati fo ia fa se pina ngona tangata fa ngolo ina ia tu sa on se vai ia ile maso anga fatunga male ngona le pesi wa vana taunda o fo sanga ngana fa ngai tu sia fatunga ia ato foi ma le fati ne ia o nga lua le ia ma ia ma ia fo fa fonga tanga fa longo ia pe ole tulanga na ia misa ole pa tai ile ta ma fa langi o no longa nga le ia e ta talo ia wa e di fa ia sa to ma ia te fo ia
Ape fo stangata pesi mo fa danga to talent le ai le ta se ato mo talent ya le nanga tita le to le ya fo me ma fo le ya mes fo ya o pan fo ina ya na o si ese pesi stas ina ya mo la ngono tanga tafala a tol mo fo sanga ngana fo ngana ya fa ke pesi amale tato fati ya to tulanga na Editor fa Silia family neba ngora fia fa volta to dro malo maftai la kawa kalista pese ole ali sia lisi pese le tena ta fo le ngasi fa aka fo le tatu tinu fo le pese le te silafia ma nei ala le uma pese lua pese le fa longo to ma kwa seki lava ala ali ma o tatu ma pese uma ni to si dila ma kwa ma nei ala ala ali pese le tena ta temine ole ha fo ma fo anga le ona ya sono mai Eric ele pes olo fai moi na Taniwha la sanga ya le ma Taniwha la sanga ya o pese fa pa tu pulang na dai bai tau la mo kilo mo tai kai fa beli na boa e si le fia le ko inga standard of musica no fa ngai na mo fo la America po como foi hip hop music ya pe ya wori o mai fa fo la me uli mala pa la ya man tua e fi tu pulang ai nei Samoa e fi tu pulang ai join na fa tu merna ia olo na ngombe fo la pe e ka fo la fa sika ko pe si po pe ma e nga ia fi fo tu pulang Samoa ile fa nga ina la volta tu ngana ese mai na ngana pe dia ia e na fa mai na fa ngol ko ma ko na pe se ngal pe sta tala ya pese back ya mana tu fo ya tan fo na ti fe ya tu pulanga tan vo o ta tu no e fa no mo tu ngas il ko ngas kai din nga e ta to fa dunga na fa no tani fora san malo of tell ya la tu langa re o ya esel of fe pese ya tu sa ro pole altu langa le ya le matua fo yo so fo lo ya ai o ese lo fie ko nga pese e tu lang sa ona okay o te fie mo pese ai o isi foi tanga tape wa le matu tu pulanga ala usunga le tu pulanga ma ia pe foi le wole fie ko nga musika ia awa ia ese lo fie musika ia ona paula ia ona le tanga ta musika lava ia fie lava nga musika fo le sa nei le la ta le pese le afa mai tani fo la sanga le la ka e pe ona fa fonga mai le pese le ka se ma le pese so kai Dr. Roman, Biggie Brother, Reggae Bay, everybody come make your tani for la sanga sweet Ina la tema so sound siki mai heard up day pese le so o mi kasi mai le ona tama kilo ole Sole kama matu fo sole kama ia Fuck ai solo lo winida lo singiba eba fia siga the production layer my Biggie Brother yo Bob Samoa men calling it fine you never go go down find me real up and kill it on me
sa pesa lo tolo tasu city afa na futa mai ia le mate o tatu line le ia le mate ma futa mai sunga le EricNiuVili tasu i pesa lo lo tatu tru nga tu foi o use time fa sala lau wa lo fo i tatu tru na la ro ngalu ne ia ina American Samoa tasu fo la leo ia fa pena fa mana city volume 6 le fa out mai tu lo sunga Eric langa le wa to tele siba nga sia le fa mai ia se ia fa lo mai fo ia na yo tu ia mafio anga fo ia ete suma iai i tato tunu masalo ia pole sivanga si fie lo le ia na yotu apa pe mai pe to te ainga ia pe to te masani fo pe te na latu te sia fia fo ia ia se uta mapo se utina lo suma Eric pe te maria na tulang ya va kai e sa fo ia la ka wonga fai no a ka ka wai ia va nga tau fo ia o te sau mai I nufotia I sa fata o le ai ngoro tama ia mapinasa o wola mai lo le titi ia o le mato wainga nai niso te sa fata ia o fastotai o laulii ia o sa mongo sa vai ia o mato mona ia ma sa mai le fanga o silfia da tro ia o so o nei o mato no fo nei ia e tuai I mato wainga I nuso te sa fata ia le tanga tu pa ia ma matasis ia no se foi o tina ia mireta lato ai ni se vai sa mongo ia se vai ia ma la ko inga la ia niu Lero no mo polo I pe foi I vai ia sa fata ia ka wala nga no fa sengan le ma fa ngol tanda fa pena ia an salo ia mla to tele ia ma to wai na New Zealand lo la papa au ia na New Zealand a to ila malanga ma to malanga ma to luna nga ku malanga ku lau pitch ia mana to lo fa po salo po hamilton na fa pen fa mo to malanga au pikina ma to nu ia mai nuso te sa fat ia mo mone te folo fa ia mesho mato ai nga malava ia ina ia te roa ia o nuna ta fata I nuso tia sa ve fanga ia o lauli o tai ia msa mongo se voi ia malo of tai lava Eric ia lava ia tu ia etele o alu lava foi lele pe te alu fa la lolo swafa ia e pe o lo swafa le lalo lava te ni fa la sanga ia pe o te ni fa la sanga le mo bua lava ia ona o tulanga na ia pe o le ngona e fa ngoa ia auta alo foi se to fio anga ala ia se ko fa se fa mtalanga le tulanga ai se lava me we le alo e si tifa pe EricNiuVili e posisi foi ngoa foi le pe ona ia to telo tanga pesere ia wa isela ko ngoa stage nei lele awe tango lava fa mo lava ia te ni fa la sanga ile ila city ia city Ole filia fokini ne ba ko le ia o msalo to telo tanga e foi le confuse ia foi esse EricNiuVili esse foi piti ia o EricNiuVili no ngona lo te fa na sa poptiso ia en macho e ka si special au pa ia se katai ia o le ngona sa nickname mai ia be te mo macho ngalo me fo ile tamal posila records o piti ia makaka mai ia ai matanga fa no fo tale ni musika ia sa tan faina vai fa ia le ngol tani fola sanga ia musilfia ia o le ngona sa fa ngone la ki kitel matu no ia me nuso te sa fata ia le tani fan soina la wele ia ngai e me luinga la wele le palanga ki ko ya ma ko nuso tia e ke mai riska mai mukunga e ba due ku mai kai o le ala nga me o tani fa o le nga ngala ku suo me nga ia nala fa ngoi le ki kitel matu mo le ngona la ki kitel matu no tani fa la sa ia e te mita te fa le ngona ia bisa le vartanu mia ya so ia ila o ki kitel matu no ia le wa mo fa la no e fa no fo tale no musica ia o la bonona e tan fa te fa e mo te so fa ila mai le ngona al matu no ta fa ngode o ki kitel matu ni si o tani fo la sanga ia mo fa sila la sunga
family ni ba prefect Whawhatai lawa, ia lea lawa mauki ngoa ia masalo le maa losi o le ia, le power le ia leo le Taniwha. Lea lai fwoi ona power mai ia i le ngata lau CD. Le pangata fwoi leo tau au kiki, e se fwoi, maa nia tele, ia lea lai pei o le mafu anga tonu lava lea, onga le maa losi ki o le ia o le Taniwha. Le laku sua a kua le ele na. Ma pēnā fwoi le altu langa le lau CD, ma lau tamwhai a Eric, ese le maa losi, ia le maa losi le power na isau. Ia la foi le mana nei o pese e le ngata foi le ia pena foi mo le tu agu kit e falisi va ngala ku falongo fai ngo o tamo le Taniwha ia pe se ngo le Taniwha o le Aasaga ma le tamo le Taniwha la ngai o le e se foi le mana na ia Taniwha ia le Aasaga ia ua o fai plava ia mai mato wa no ui no so tia sa fata e foi Taniwha le va mo la fea consili se foi ia ai o Taniwha ia le Aasaga o lei ia marsami o lei e feai ria power ria ma kale ria e feai ria ele ka feai ria la suka mo ta mi foi ia ona o le foi listato malo le ia alo fa te foi na foi te usu foi la so ta o la tu la ngau to we to wifi na ya me ke sa mo pa nga fa nga me ka tata teta ma gongi ia ke sa mo ni Mr. Makua pa kau kia ma lo si mar sao le wifi le pera nga dia ni nga power foi ma ko so tenga ia fa teknologi le foi o fa ngai ni te fa on i Makua sao la ba ia o le wifi le blanga le tato company telefoni foi o lo ni tato lo fonu o mo tu ia le company telefoni le Blue Sky e best talent Blue Sky e Samoa me o tulanga e quelle vengo via fuori e con le chat su tema e fuori il wifi e per so te fuori ya ma la sono lo tu le fuori Maina o le fiaf ya nela sekia la ngale wifi ya every time le ma le la taf so te mai ta ya fai news ya masalo nga il ta ta pika fu le kikila ngal va na la fa le time mo sunga le ya Eric e fia ka city pa fa ta ine New Zealand ya polea foi se tulanga ia ta tu so Australia ma Amerika o ise fo fanga lo sunga le tulanga ya pa tem va si o lo ia te va so ta fo ia sta fo voi Australia o no lo to tele la to Australia o lo ben mai puta tu city ya te no nga lue ia e le fo ke nga nga ka le kipi mo mo city e fai e luat ma ia ani ngo ia e anwa ia o fa pelona sano o se aso nei o na tanu fo tato o kasiti mo Australia ia me se foi o America ina to fo o vili me tato city ia mo wai ai e potino o na to sto tato no suka fo vili ia wa fo ina le tato city per me ia mo tato o pa o ia te romole fatto tato city o tato city luas futala luas futala tato city ia o se fai fo lo nga la ia maklo a so to fo ia tam fa tam to tani fo la sanga ia o fo ia de a ti nei fo tale musika ia na fu fa so tu ne ia family fo le fa fo ina to ia o la fa pena fa to tato city e ni so tato fa tunga ia o lo fa pena to tato volume 6 tani fo la sanga ia mo le fa si la sunga ia Mr. Lotu foi bem mais na fiafi aftai ala ka lista pesela ano ta foi mai lola ia o fa to la visili po le asa a lista tu visili ia mo po ta visili muli na ala sunga Eric ia la si pesela tu mana ta e ka fa ai lo foi ta tu city ta tu tunu o le si pesela le mista pesela le na sele ke SPS sunga ia ole stasio rifasa la usa sai ngile tato wala le KSPS FM even what is maltasi nei pa mo Samoa ai fino le gas kama te umo walang kengi ia o ko kila ke o fe mar kengi ai ke o ko vile mar kengi fa mai DJ magero ko o vile ke fa ko la wala America ia ka wala kengi o fa fa mai fa mai kama ke de vega kusi pese na ia ngare tato pese na ia saro na wa ma wa verta te fa tu ngarda ia o le masa ninga kama fasara la ia u foi ma ko ke ele o fasara la o ele ka uria e si le ma fifi a então fa tu ngarda ka ko ka pese ia la si
Sina pesa ya pe na fa fonga mai ya fa na futa mafuta mai ya le mate so ta terminate ya malisunga EricNiuVili o le Land City fo le futa sa nei tua volume 6 na fa ulu o le moni mau ya nai le ngona o le Taniwha sanga ela pesa na tatua nei fa mai o le KSPS FM masalo la sunga Erica masalo tama fasa lawa o tou ya ai pe fefe ngai matu ai pe ma lo se ke le fai a mi o tou por me fuanga na da bolida e polu ori am se ulima ama konge ese la lo le io ya ala mu ke fuma kana lo makua mai ma mo fasa la ule ka wi fo sile le no mo fefe au fa ku yo le dai ama salo to na tu poi ma tu o Samoa le tu poi a o to le wa o I ka to fisa fa sala ali mista a kam fa sala na ya ko o yo makua le ai am skaudia ka le kaudia yo ona ma fu anga le anga tongi e sa o la lo ma tu America ya ma tu fa sala nei ya makua le ka fa ya kongi
Eric, la tau le visil muli lava lea ma tātu lol pese lea ia e tawalunga e fori tā whatanoanga. Lausunga, e se fua la sufanga lausunga le li pese e te malanga mai fo I fafo ia e stemi o luma ia e wafo i neu konseti i nei New Zealand pena fo i Australia ia pena fo I Amerika stemi o luma e ini fufanga whataatia lausunga i nei taimi. Ia, ma na ia whakasilia mista ia mol silfia o lo ia vanga tā ua lo ta fo ia o langa ia on mele telu fo I lo ta pene mo le tau sanga ia ai lo ia fufanga la malanga tu mo New Zealand salmo po setema ia o le tau na mo te mo setema ia pe fa pe pule lo fo ta tu te ma langi o ni sola mo se maros ia ma mo so ko pasi se ia la tau fa ia se tu ia te lo New Zealand ma sino setema ia ma tau fa ia tu fa ta sienta tu concept ia ma tau fa ia la sia fo ia le tu fo Australia ia me si poi o le ma te lo mele ia ini fa fiara ina ia family le fo fa fo ia to o le so wo mo pa na tato wa a fo pesa tani fala sanga ia o la fa pen fa te wil tato CD o la mo filinga o musika lo to le tato ni pine ia o e filana wa ia musika lo to lo tato uma tanga te fa lo lo ia mai la mo to pulanga ia se o fo ia I la to fi fa lo no reggae ia o le hip hop music me se fo io musika ia mo la uma tua o lo ia tato fa tu na ia wa fo fa fo mo tato no ia me se la to la fa tu no tato si lo su tala tau tato si ai mai ta fo ia mo po tani fo la sanga ia e mo mo ia tu la fa te tene a lo fio ma Fuiavailiili pa fio lango ia mo la no ta o mo no fa au mo ina ia so nei fo I mo nga pa una ia e fa te fo na fa la te fo tato si ia mo le fa fonga ta pai fo tato wa tino o lo la pa au ia te ro ia pe no mo fo tato wa fa sa lo tu sa dei mai mo le fiafi ia fa mo ia tua ile ati le fo ia le business na fo ia tu langa il fa tino fo nga nga o mo fo na tino ia na le tu fo fa no ma mas fo la ma sino fai o moku mai Eric fio ko moku mai futa inga mai sunga e kala la mal poka la me ko moku mai tatu futa inga si kango kula e ko kape asi ko kam fai ko kam fai ko e kam fai sunga Eric pe mo staff so inga ia ko fa fa le tatu fa tano anga ka sia ko I ko kangi ke fon fa tai lo tu tangi tatu telefoni ia ko le ko fa le tatu tano anga sunga Eric ia le ko mo tatu so inga Eric ia ko fa ta lo fa tu langa le wo fo se lo no mo tu sia ta fa tano anga ia le ka o tu lang fo le fa pe la fa pe no mo tu fa fo se ola ava ku pe tu va tu le fa mo la so no Eric fa mo le la Eric, we can fight. Mano fa ia lista. Ia, ona le sa fa le tonu tafsa tainga le kemina na sa no mai ai tu sai foi mal fa tai. Ia le la ko baku, ia te fa wa mala sa no nga. Eric te le fa ma vai. Ole na fa tai la ia mai tane ia ona ole no fa au foi moina. Ia wa foi fa la no foi tatu wa si te te fa la sanga volume 6 wa foi la tino. Ora la pa ia te roa ia me se foi lo suma a Fuiavailiili lo tuma foi taniolo e wa foi tatu no se tatu tino na foi tino ia e mo na tele nga fa te tele ia ile ma ia me se foi le tula nga fa so era foi mo fa le tonu mai tatu so inga ia ia tum natu ia ole atu I fa pe o ngole
Salo ya Maria Maya ya ono lewa motusia ya tonu na Maria lo finangalo le faafetai me le sunga EricNiuVili. Ya toe mo wali staff sa ingala so tao ko fai fa le mai ya la sila mai foi ya o ilumba ya poliata o tangata le ko stulanga na tom fai ti. Mo le faafetai Eric, faafetai lava mo la tua pese de tatu tunu. Ana le CD e pe ona sa ni to telefone tu pulanga mo fia la musika. Lo la tua. Era foi tu langa ya tua e ya la le fa salauna tua ina American Samoa. Mo le tua faafetai sunga na EricNiuVili. Na tatu malo mo mona. Le sa wina tu mo tua le usuli minu tele tu laiva. Ona lo ke ka ku pese le sunga ya EricNiuVili. Ona foi mai no la ia le. Ma wina tu ne tatu company tatu business ya. Ma tua tatu business la o company da. Le tatu now propane yo la tu le o lang la wina ma si tatu nightline i fo uma le balu se pa ile tu la sfolo. Na tu fo le tatu business mi tatu company dia. Al tamine lo ke ka ku tatu pese le ma le sunga le ya EricNiuVili. Pese le ape na so ka mesi pese tatu mana yo pese le sunga pe mai pese le the story lo ka mai pese the story uma pese le the story ya ona awina tule na tatu fa salfa sinisi ya baba fo tatu fa tanu anga mai sunga na EricNiuVili ya po le sunga na ya Taniwha sang ipo le fa ni so fa fa ko mai pick E ya boleh tulang ala benda. Sama naik, lagu aku di satu pesel masuk EricNiuVili. Pesel fangai no the story. Ona wina tole na tatu fasal wa bisinisi. Uma mau tatu zainga maltimata o Maina vai suina tatu SAMOATV talasma tatu Samoa-based Samoa. Le fai me tatu news e mo tatu tala. Pole afo tulang o nilipoti mai tatu batinu o Samoa. Now, Picky brother. Straight from Samoa. Manaya ole malua le sang besui suya imai. Langona ole bye bye anua le ai se me mafai. Se pese pae vai otama matile ua omai. Le ponse la le ne yete masiva siva mai. Jamilo mayai ai setonu sungata ulima iya sungata ulima Siva run the show that's the road ready shouting that to pulana do any blessing siva the day over that your sick make Samoa, Taniwha le Aasaga, everyone picking brother, Tama, all the folks in Ghana, Seki, Paya, Gaga, story, Paya, Bana, Tama, Niki, Seki, Paya, Bana, Paya, Purana, Abde, Seki, Loka, Raja, all in the Mamo, Tama, walking crazy in the sky. Just story, Ba, Jamilo, Mayai, I said, Sungata, Ulima,
O le tautua le clickets, ua matua whaingo fia lona whaongaina. Fia lafo sau tupe po se digital top-up o ainga po o Samoa, tonga mawhiti se taimi vave lava. Asi nei loa le upenga tawhailangi le clickets. www.clicketspacific.com. Wa yei le fasuia ingo le whaatino ino le lātou tautua. Ma whai nei ona e transfer sa o mai lava lau tupe o fia lafo ina. Mai lau tupe lungo le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Australia po Peritania, o lo e lalai, o Amerika lo whaata pena le whaatino ina i lea tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta la le tau e lafo ina i lau tupe. Numere so ta e monisi whaamtalanga, o le oval se lau 55 toluiva, oval se lau 55 toluiva, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clicketspacific.com. Esta said Limited, le fale ni sinia ina le valu tansi huia road tio tau. O la telefoni e te vini ai mo sa poki. Lua fituano o limontasi, po le olu tansi o fa fiti to limfato, olu tansi o fa fiti to limfatolu. Water fitness and mechanical repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, full vehicle service, Penafu Malato Pauli new and used cars. Matua, valu tansi. Huia road tio tau mo le whainga o sa I le taimi o le tausanga. Le Pacific Fresh po le whanano pula wasila fia I le mamano le Tinuu, whaalua tolu Roscommon Road, Glendon, Monroe, tele oloa whaamama avenga mo oe molo ainga. A fio mai loa matala mai au, awa nei e nisia lato whaapitoa, iwa yaso taitasi, whaafso taiane le tamai taipule ya Chaz, numero telefoni o iwa, lua ono iwa, ono tasi o lima, po ole o lua tasi wha o lima tasi o, le Pacific Fresh. Te politics pa, maota mo whaafifianga, mata whaonga iwa yaste tasi, mai se whatasingo maftanga po ainga, e pei ainga aso e fua, mai soso, kusu enga se lenia maftanga po whala po tonga. Whaafifiaina o ta whaonga e whai unga vai aso, ene maut mangaka pēr mai titei, mo poki, asiasiane le tulau le Facebook al Politics pa, so tai le sui o le pulenga, sunga ya minuto lo tunu, ilana telefoni nea, ole olu tasi lo lu o tasi li matasi, olu tasi lo lu o tasi li matasi. Mai mofo I runga o SAMOATV talasi, niso la tu fabtoa, ole atu ina atu yai. Manatua, minuto lo tunu, olu tasi lo lu o tasi li matasi, olu tasi lo lu o tasi li matasi. Le fala tamale le iAutos Direct Limited. iAutos Direct Limited. Fala taila fianga le au pepe jova ana. Le au pepe jova ana. Le directa na. Lam telefoni le olu tasi auto lua lima iwa lua tasi. Olu tasi auto lua lima iwa lua tasi. Pecha sui falato address le ole tolu tasi valu kwei South Road Manrua. Lena license, any license, own finance, normal lending. Mantua telefoni. O iwa lua no whavalu whalima. O iwa lua no whavalu whalima. Po ole tolu tasi valu kwei South Road Manrua. Sunga e, lo unia lo
Tasana tasvena pesa sunga EricNiuVili na pena for my o langona atali mai o langona ke fo we a fai a ele fata wa city o lela ba ku o lela mai tatu city a jau fata wa city ke fo la ya o lela mantua ron pe on fai atu e ili stanto malo falong ia le o tam fai atu ia ili stanto malo falong ia le o kam fai we ka fai ka fai te mai tai o mai na vai tasido suyo tatu wala le o te mai tai fasa lau na I a mo le tam fai te lo tangi telefoni le ke le ke lo tangi telefoni ia le oi fe ia le fafkai ia le o tangi le o tau no mai te mai tai o fe ka mai ka le o tau no mai ia fe lava nei taimi ia fata lo fa tu te mai tai le mai na vai le bo lu ngol tatu le talo fa mai na a mai ya ma lo le si fu lo tua piali poi mai o papo tatu ituna fiafi ya na tatu poi boy ta poi na ituna tu tata fu ya fiafi nei ya le tatu Maina, vamos mole lava a pese tau su lava se mia man. Nei lava na ete yai. Yo ona kilia mai leo tata tafso ta inga. Nanga leva fai lava sina tau wa pe tau motu mai tafso ta inga maina vamos mole. Pese mia na ete mia ko sa no mai maina. Le man fan mo lo stol vale tene dingi. E fa pena le o ma le foi. Bien como se puede sa mga mga fiyo. Ia le lau manaya, le lau manaya, le falo ngatu le kau kilia mai, ia lau manaya. A maina, ia masalo ia la batu ne taimi, masalo na la manino mai lava, la batu ne taimi ia po ani me o tupu tatu tunu, e po afo ini me na o po la fotu la ngai tatu tunu ne taimi a maina fa mol. Ia, ma le se po sto na le taimi na ia mas mo fiyo strong ya este foi Sophie Malie next in the time later team o Paulo foi maluluta no malunga masinale olo ye temine to pero to angai ai tatu mo boy to ina tu ani si foi me olo tukule tatu tunukule satu kala ia masih ate palo inisio mio tukule extend am via to me iole Australian tu na mai fo ngal fa amatsmong ia ma in tu mai ano ia le fa ngal fa amatsmong ngal ate fa tinea rasa ile tangan fa amatsmong male fiunga sunga ali oli mali tua ala ile lima ia lera faktan faktor saya kamis nai makin na ya tu ebe saya ye mo yang tu ole ainga tu le il fa lima yo le umia ina ngal ole fo fa ole manua fo itu nanga ya ai kasila mo yang wa fa mo yang le tulanga le fa lima na mo ya kasila mo nanga le ufa mo ya tolong menangani awak dia moni mani satu pengacurah fakma itu mona mula filipina fakta kecil kecil ia ifam nonga pernah ini ya tu ya ben nak mau pengelang telefon kondisi ulolongan o mulmina mai ia fiangai mau usap ya ini bayasan sebat sel oleh tu pulang ipina engas ni umia timu ya anu foyo na mawal tulangan na ni lo ai afimo elabon vai ya le tamo ya mesel pap ape awatu ile lua to waspo mo ile malo lo bela na ba ai bayasan sebat ni itu no mesel putim na benga lo pe ulo ni iswa fa ai tanda ita ina mon mo fo ita sa pe am military put factor lo ya lo mo mo fo la na lo na yo ya fo si of you anga lista I ina lista pita ya ne le man mo le tulanga o mo bana I fa pia la of in the ita
Ai tena ba foi ia no foi le na tuna mai ngal ngau leo o putia ina ya so uma mai tuna leo lo i nei le fuanga lo pe ona a to fana a wa ile fa le le fu ya sa pa ma wo ile te lo tala tuna ia ti o ilma no pe na ma de lua sta horna ia pafoisia sa ia i tula foi le fa ina le oni o lafu a wa de tuna yo wa ele ma ia ilo i se testo fa va ma o ka to tunu o le la sta fa lo me fionga le sunga e fionga le sunga ke e pas le mali moi o ia ile fo fangen fo yo so spani e tu mai wa ile nang o fa le dia lava ma to feo fulla sa ile a feiva se la fitu por ma vai lo ta ia dena teina fo ima fa lo toina fa yo na tau ai ba ona ole nis illa papa le fa piana america se também mai america le sa it's in nga wenga to tinu I say foi ia ole lo papa fa na almost along my story ya ma pa wina lo to no Samoa e te gane mai ai le I lo papa ia le te fa ngai na pa te ni ia fa la mo te fa na pa ia ma le fo yo le tsuna ma lo mo ni a fu le ia sa o le wa ko ya ma I le mano ina STD al tsuna le yo lo fia sa mo lo fa ngai na ra ma lo me lo se to yo wa fu ta I anga a tu fa ko me ngal post yo te ma ai no ta te no I ala le a ile ma fa yo na me yo a foi pistinisti ma I fa fo ma na na piscina Taniwha I mo te le salafa ia ma benefit e fo tanga ta tu den ta I alu benga ia ai pa pe fo ia tu mo tu fa mai mo ma Samoa ia o leo le a fea fo ia le mo te le salafa o le le a toa ia o wat te na fo ko ta to malo e a no sanga ia na display ia o ta to tunu o le am fa yo na fa ia le plan te malo pa ta ni fo la mo na yo na to fa ni ele ta to malo fo fuanga ia se le lam sa mo ina me mtanga le no yo le so e pe ole solutions na tunai le ari puti ai foi yes tamati pe ale amle do mastina na li pa peruntsanga on sa abule nei pepe pa non tina na wa il tina nga il tina pinga benga pe sa I tula tolu le wa nya sa kilo na grandma mai lo au le pala no na isu fa ko se elo ona fa tsop it's tani e o tu mani o fa yes en ale ile timini lo ke ma fi le tsela foi to ta mai ta ngalo a tu na ta te au so te tuna ni smia mo to nga ko ia na mai ile fa ina na miaso o le tūlanga ta pepe ta to tu New Zealand tūlanga ne whapea o leo whatula I me tā mo nei le makai lea una sa au ia tunu e mau te I wang nā sa mo nei o nā lo ia leo au se ana pes au ia lo FuiavailiiliFaauFeaGago sa fesili mi ai lau sunga te poiole lo se ia hana ni se tatu tunu uma whapea na ona fia tā no ina le mata upule ya na sa le lava maina ya pe na asiasa te foi Samoa ya pe o te latu Samoa te le mo le tsa mo dianga mai lo fiso o famisilonga a pe o se tala na fe mai o le te fa ngaina ya ni sa o foi le in famisilonga po ala ni me fai I pe a fai le no foi Samoa ya o pe tu langa na la ona fa ona la ona fasili ma fai sa tala lunga tanto
Facebook foi malunga main page tatu ala leo e po ai sia po e mafanga o tele mo tino pe mo ana fa longo la vai tala tangata e to tele foi la to tala no ai e pe ia mo ai e le la no fta visilia toi e to te mai tai fai news ia wa pe ola sunga le te no fe ngai ma tanga wenga ia malo ia po le pe sa le fa matalanga pe o tulanga na fa visilia toi e ate oil vai aso le po matu nei ia pe sao i vai pe o pe ia pe ona fai atu pe oil te visili fo i sui o tatu malo ia ma tatu palemia ia pena fo i ma mi style fo sinonga ia pe sao le famatanga ia pe tu langa na maina o le visili tonu wana fia mala mai ia pe na au fo e ma na ia le visili o le langa le ia lo na ma tatu tunu e slow for you na atuina mai pe fauti e tu na pono ia manga e na tuina i na fatu la i tu na pono le ia na bicycle ona avalo ile luma na wa fono al palmedi ole taunga lo sai linga tulanga dia o lo o ta atia i luma na wa fono al palmedi le tu na fono le tu fa ofiatu ina ia whakangai na obstao na e na whatamani e la tu waki ainga awane e au na whamifo e whape o le aite ngupo i Samoa e ngupo mai ngani sa au pule mai ainga ina le tali ele mele nei o lana awe i le laulawa whopal mene molto tau noina o lana teipo le pili le po tu whono le tai ani e le i pa asia tu la whono so e whamtalanga e le tia le tu el iaina tu la fon es tala no ina le mani mo pa ai fo e fina ngalo tui tati o tu mango e ala il fono me samo ai le i ma te tu la fono o le fasa onle na ona nei abi foile na tu flale a e anto la mo tanga tsa rona manatu e tu mo fo i tala bi se na wa manatu e fa pena fo ni fina ngalo o usatanga ta o tilo itai ole ta abale na tu ina ko tu na fono po itai e de passe ina tu na fono ora una les taimi ka e le as unio o ye e passe forma inga venga al fono a fa kula ko Samoa ye ma wa iso na fa unga ma na no ku le tu la ta tu ina tu nga ai on matau e tāua i on matau u lo manatu au mai e tele fime sa full start lai i finanga sa tilo mafo i tu ai se ai mata mo fi ai ma le leo se ai ngai mo fa tasi e sa mai ai na malo no ia tau early school le ai e fa nga fa masnga o su mata no fi ai ta umara malo mo foi fofo ya e malo ria mtuna e ole mata mo fito tulanga le foi ya papia o la ko mo foi ni a fo le e o ya ni mo tanga ta lo no foi fofo a la ko lo no foi ni sa mo manga le to o sui na o ta to ai no mo foi fofo a il tulanga na e o fila ile ta a papia e fo la wa ngai ni mo fa ile mo tanga ta ya ita te lo foi ora foi e e leo sa o no no mo na wainga o sui na sa o na fanga e te tu what lo to fai mal kulanga le no for le e ala mona bia le tanga le te ile ai fontanga lu tano na ia mea o an pita le kumaton ai na alo ye sa o na fai ke fai mo mo ai sa o ina la e ma mia ya ni tuna stile na tuna o mana o mia i no ia le puto sanilia le tula fono e fa amina ai e foi tau ben mawina lo tani o tuna folia le no pato la tisa moni ai ole au ai sa moni no ko mai le sa o to ai ia la ta ai le fa ta tena lia no pato ai ne sa ni au isi tu lai pa fo e na ola ule mina to awane kango e mele ni kango isi le ma le au ia ko polin ni le e o tulanga e o wala I monta me fai to o ola fa e tu no na
ia mana ola mula inga lai fa ola no fo e ma ai la tuple e ola tuple e no fo fa mala to e o fai na me o ma pe kiani ola o chuni sa oni lo patilo e ia pulen ila una lo patilo e pulen ngani e mani ia le tule a e ta ko te ole ufonya le fa pe o tui mai na ngale e alo ia le organisasi kesi mila kapi oleh alawa si pemecahan. Mai jangan la terkenu la tolo istama ni ola kui osui moila tolo la fufuandi ia takalan mai atau no tulak nola dona time pesta ia tentol na mau betai lava Maina vai e tu sama lo finalo e ngata le tato news pe ona mai pe na foi tato mta upuna folinga mai la o na le i tano ina mta upu manele o pasia ai mana il faali o tato manatu ina mta upuna ma tua ya a faila bo ala walo e a faia filfili ala vai la inga sao ya a po fela vole mea e no foili sao ya ala nga lue ai ya ma tua o to telo sao le nga lue la vai tu fafo ya le foi e fai te uma mea uma i fafo i whaatino ai a tulanga fo i le lotu o pena fo i male a inga i male no ia a fai la watu no fo ina no fo ina ia le e mana ia tulanga mea o tulanga wale e ala no fo i le nganga po leo o i le ato no fo i ia o le a inga i fafo awan i e le tulanga po le familia no ia nganga ko kaka e ka ala sa apa le mo fo kanga ia le a sauta oleh nak kita ngatkan nama pertama, mana apa cakap, orang pertulangan halat cakap tuan, okeylah orang lepas dua elon lain sama ni, oleh for to pay amai tu remittances, aktif yang ifai umur tu sangat palsu pe, aktif tu loh, lepas kau ikele aku pay kau aingai sahau pay lah for my fafo, memang tu mangal lah, itu apa nak tu loh, yang itu noin nol ni tu lah phone awal lefa alisa ya elefa masakan dengan sak ile anu emesa ebe na ya la itia wa ye pol to ese sala fa yota to juye ini ya alisa pe ila ya malang mawan punga tala na le mahua ila na om to am fa una ya tu la fono ai ole ia email tu ma tu la nga tu la fono ne ole tilora ni si fo tu ma o mai fa te inga a pela o fa te anga no no se o se fa sanga e ala se sol tu la no matanga dai pe o fa te inga te pio pa sanga e ma fo ne yo no ole te po se ai o to fa ai ngale ai lo na fini ya a faiole tu ai welo fo si fo fuiavailili tato tu prose me fa pe la o ngam a kulita pe ya melen tu ko be e pe ta ni ia ole o yele sta to inga mela fa pe na ne ma fo ai fo te me si me ma la wa es ala o fo pa fo sa o e uma na maluta uma na ita mo fai tu la fo no ita o ke o pe le fo na le ala inga na te ai as solo le committee apa le tilo nga ni ba umai tu uma na ia ma fai no fa malina o ni fa malina nga ma ko le mo fo isa ni ai man na tanga ta yela na ai ta ve ai yo yam sa no bisa yela ngala no fo le fo ka ola na halo aftala Maina ya me pro tulangana im to telefo sa ai ngale ala no fo ya tu fafo yo no ola mai ola ngase e pe fo le fo mo fi no fa mai wala ni pinga mai no fo ele mo foi essa monga mai fala a le ola ila nei ya pe na tu langale ole mo fi atu sa mo no foi ya la ngase le tato ele ole le tato si ola to me na le ngo fo mi ne ya sila fi ngase piko akele ale e sa bon ole ngungu ole ma ikele ole mai tawi wa chala chala pal ma ile mo nga ile tu ana fuia lili e asas pole ambulance tawal filma na ile ya ati fo ya so ya pe
malulua anga in atol fava lima atolok nga ai ilen ja sia eva tika liku man tanga te a termine ang iyon nga o kale pakai stone le o fi pafo ile te o asingas ya to onang tulang lawa famaksia mi ta to tunu ta mafa o se on ta mafa la aku prefer fo ko ta kan ma pipi ama men tas pipi ado fa un le o te pi Maina na tulanga tonu na ya wakile ana telefa ma i mo Samoa ya ono tulanga na ta mafa ya alenga tele elela elenga tele ma ya tulu fal ma ya fal to mena wa tele ya tato sa fo ainga le pe wa pe por mena tonu fo sa ya ainga ngasi ngasi tonu to fa fo sa Maina to fa fo ya tu sa o itangata na Samoa ai no foli o ia pa fa e le fitawi Samoa mo no fo por tulanga na ka es tulanga mali le so ona ni le pangata ia just a life ni o form to her quota ato no ona explain pa ai ko family ya belini o tele la to you what o ya fo mani ya fet kanta ato to ngoma alto tele yo na tanga to no ia yo on be avela fo ngi ya ai mana ye foi le tunang na pauti lo an fa wol pisanga ta ba ta ta wa fit ta ya le se fi me la foi ta o misi yo fera sanga wa sanga wa kuinga ya sanga mai le ngar wenga ya na tauna ka nga ana foi me fa na le fa to ya vangeta to fanua na fa lisi fa episinisi ina tele ngar wenga ta to tunu ya ma le ko fi o mai ya tunu fafo Maina ya tulangan na negle na angata ina ke kala yo report ya ata tani lola ile pe au mai le email pe laki min rape kero apalai mai ya pe kero apalai mai ya wa pa yo le na wa nga e tam fai do sin se lo ina ni fa sanga ngi kile plan fo angales te ia e so bilia ke KPL ka sanga o en pe fa ya masalo o Maina ya lo tofi o Samoa tofi o Samoa e ke fiwa kam fai te fiali fafo a sa wale tofi Maina tua o lo wa tofi o Samoa yo Samoa mai reales ko inga mai le sia o lan pola ai Maina avitai lawa mo le tatou tatou news la ngata foi le tatou so tainga ya pe ona ya ne tula ya termine ya pe ne wala faanga moli no la tole ta atul peselea ali sunga ya EricNiuVili ya moli tolo faanga mo oi era ngata leo tatou tunu uma pe foi la tolo ma futa mani tami Maina lo futela tu mo oi to fero ila so ta yao pe apula lo fala tu uri atu lan tau singa lo so fua pe foi sama ola ma kamo KP ya waktu ilawa ilo fakya ibi pangaga ke alo fakya ngi kay mo lo le tu ya wa pe fa to offer programa ya me te fa to o sa lau ya alo fang de umra ya mo lo fa ya ma wa ni pa sa lau na mi le ko lo fa fonga ma bo fo iste ma lo no fi le mo nei po ti ya bi ta ya ka to fe right so for ya va pena faz for Maina faz na tuma tai ne Maina vai ya ole tatou suina ole tatou Samoa ve talave per SAMOATV talasi ina i tatou tu Samoa ina na kolosi tu ya tu sa fo mer tatou Nightline mai fo tatou news ya fa malu lua tu le tatou no ona fa sin ka fa le tonu la tatou tainga kupia Eric bui ke fe po le lusi fo ila ka lo fai hello Eric bui pe fe wole mo wa tu sa inga sunga Eric mo mai Eric ya we fe kalo fai se o ko ka pere me wole mo so ta inga sunga Eric ko kam fai atu jo kam fai ku sunga Eric se ka pelang pese le watu te mini kam fai na o
okay, na pesa na pe ona fa fonga mai pesa na mai le sunga na ya EricNiuVili ya leo mo wan masu ta inga pe na pesa na lan city na u fa ingoina na city ol moni e pe na e tatu nightline ya le o fa ya tu tatu nightline ne ya fiafi ya le la e tatu ma tu nu o fa le la se fe panike angela wala After tele la vai o tatu tunu mo le taria ina o le tu ale tatu SAMOATV ta lasi ma le tatu Samoa ta la ave ya so tai tasi manu ia tele o FuiavailiiliFaauFeaGago ai mai so la tapo ina Samoa